Есышықәса аԥхынразы хыԥхьаӡара рацәала аԥсшьаҩцәа ҳтәыла иаҭаауеит. Дара еиҳарак раамҭа ахьырхырго амшын аҿы ауп. Ус анакәха, аԥсшьара иузаҟәымҭхо иадҳәалоуп ашәарҭадара. Убас есышықәса Аԥсны аҭагылазаашьа ҷыдақәа рзы аминистрра иаду, зшәагаа маҷу аӷбақәа рзы аҳәынҭқарратә инспекциеи араионқәа рхадарақәеи еицәажәаны аԥхынтәи асезон аартра аамҭа шьақәдыргылоит. Аха убри аамҭа ааиаанӡа амшын ҭалара шәарҭадара ацымзарц изықәныҟәатәу аԥҟарақәа зегьы еиҿкаатәуп. Зегь раасҭа ихадоуп амшын аҵа рыцқьара, аӡҳәаа арбагақәа рышьақәыргылара, аӡҭалара азин ахьыҟам адырга ҷыдақәа рыргылара, аԥсеиқәырхацәа рҭыԥқәа рыҟаҵара. Убас сынтәа арашәарамза 5 рзы аҽыкәабаратә сезон официалла иаартын, аха аҟәарақәа рҟны ашәарҭадаразы иахәҭоу аусмҩаԥгатәқәа рынагӡара аҵыхәтәанынӡа иахьымӡаӡацт. Рахадараҿы зехьынџьара ҳнеины, ҳаицәажәаны убри абас еиҿаҳкааит, амшынҭаларатә аамҭа ииун 5 рзын иалагартә еиԥш. Убри аамҭаанӡа мызк шыбжьаз ҳара зехьынџьара ақалақьқәа зехьынџьара рҿы ҳнеины рахадараҿы ақьаадқәа раҳҭеит, пляж цыԥхьаӡа иҟаҵатәу шыҟаҵатәу. Уа иҟаҵатәын, аԥсеиқәырхаҩцәа гылазар акәын, аԥсеиқәырхагатә нышьа рыманы, амшынҭалара ахьынӡауа адыргақәа ргыланы, амшынҭалара ианауа, ианамуа адыргақәа гылазар акәын, амшын анацәқәырԥо, абираҟ иаушьҭызар акәын. Абираҟ анаушьҭу амшынҭалара иҟалаӡом, абираҟ хыхь ианхагало амшынҭалара иауеит. Убырҭ зегьы еиҿкааны иҟазар акәын ииун 5 рҟынӡа, аха ҳара, нас, аамҭа иахьӡаӡомызт азыҳәан, иаҳа аамҭа раҳҭон, амза ииун 20 рҟынӡа аамҭа раҳҭеит, аха ишаҳбо еиԥш, ақалақьқәа зехьынџьара иҟаҵатәу шыҟаҵатәу ирзеиҿымкааит. Ҳтәыла иахьаҵанакуа иҟоуп 40 инареиҳаны амшын аҟәарақәа. Урҭ рахьынтә 20 еиуеиԥшым асасааирҭақәа уҳәа иахьрыҵаркуа хаҭалатәи аусҭкылаҩцәа қьырала иргеит. Абраҟа дара рхала идрыцқьозароуп амшын аҵа, иахәҭоу аӡҳәаа рбагақәа иқәдыргылароуп. Араионқәа ртәы ҳҳәозар, урҭ рхадацәеи зшәагаа маҷу аӷбақәа рзы аҳәынҭқарратә инспекциеи еицхырааны амшын аԥшаҳәа ашәарҭадара ахылаԥшра арҭоит. Аԥсны иахьаҵанакуа зегьы ртәы ҳҳәозар, Очамчыра аӡҭалаҩцәа амшын аҵаҟа ицаны идрыцқьеит, насгьы иқәдыргылеит иахьынӡауа аццара буиокқәа. Аҟәа ақалақь ртәы ҳҳәозар, ақалақьтәи апляж аӡҭалаҩцәа рус ҟарҵеит, аха ишаҳбо еиԥш, уаҳа акгьы рзеиҿымкааит. Убри иахьынӡауа аӡҭалара адыргақәа иаархәеит, аха макьаназын иқәдмыргылаӡац. Гәдоуҭа ақалақь атәы ҳҳәозар, ақалақь ахада ус ҳаиҳәеит, аԥарақәа азаушьҭӡамызт убри апляжқәа русқәа рзыҳәан. Гагра араион аӡҭалаҩцәа аус руит, аӡаҵаҟа ицаны идрыцқьеит, аӡҭалара ахьынӡауа абуиокқәа ықәдыргылеит, Цандрыԥшьгьы убри аӡҭалаҩцәа аус руит, уаҳа акгьы рзеиҿымкааит, Пицундагьы убыс. Ҳара ҳусуцәа, амцарцәаҩцәа роума, егьырҭ роума, зегьы апляж цыԥхьаӡа рҿы инеины ирарҳәон аӡҭалара шыҟамло, избанзар амшын цәқәырԥоит. Аха иара усгьы ирызмыӡырҩӡакәа аԥсшьацәа усгьы иҭалон амшын ахь. Уи шьоукы ижәны иҟан, шьоукы ус иҭалон, ҩымш-хымш роуп иаҳзаанхаз аԥсшьара амшын ҳашԥаҭамло ҳәа рарҳәон, аха мчыла иҭыргон аӡаҟынтәи, убыс ҭагылазаашьақәа ҟарҵон. Ишдыру еиԥш, ҳтәыла аӡиасқәа зегьы амшын иалалоит. Агәҽанызаара ду аҭахуп аӡиаси амшыни ахьеилало аҭыԥқәа. Имаҷым ахҭысқәа, аӡеибафарҭа аҭыԥқәа уаанагахьоу. Аҟәа еиҳарак ишәарҭоу аҭыԥқәа ҳәа иԥхьаӡоуп аӡиасқәа Кьалашәыри Гәымсҭеи амшын иахьалало. Араҟа имаҷымкәа арыцҳарақәа ҟалахьеит. Урҭ аҭыԥқәа рҟны иахәҭоу адыргақәа гылазароуп. Уаҟа амшын аҭалара шыҟамло атәы зҳәо. Аха адырга ыҟазаргьы ауаа агәҽанызаара аадырԥшӡом. Убри аӡиасқәа зехьынџьара амшын иахьалало, 50 метра арӷьарахьоума, армарахьоума, аӡҭалара ҟалаӡом. Уа адыргақәа гылазароуп. Аԥсны иахьаҵанакуа адыргақәа гылаӡам. ҩышықәса раԥхьа абри Кьалашәыр аӡиас амшын иахьалало, аҷкәынцәа аӡы иахьагаз убра заҵәык идыргылеит адыргақәа амшын ҭалара шыҟамло. Аха уа амшын анцәқәырԥоз дыргак агеит, дыргак ауп иаанханы иҟоу. Убыс зехьынџьара аӡиасқәа амшын иахьалало адыргақәа ргылатәуп. Ақалақьқәа рахадара ауаа шәыԥшаар, аусурахь ижәгар, ҳара хәыда-ԥсада идҳарҵоит убри аус ишаҭаху, ауаҩы дзааҟәрылозар дшыҭгатәу. Избанзар, уи аус хәыҷык ҽакала иҟоуп, ауаҩы дзааҟәрылозар, иудыруазароуп уи дшыҭгатәу. Аҵыхәтәантәи аамҭазы ҳтәылаҿы ирацәахеит амашәырқәа. Ауааԥсыра агәҽанызаара аамырԥшӡакәа аӡы иҭалоит. Дара хырҩарҭоит амш цәгьақәа раан амшын аҭалара шыҟамло. Иара убас ауаҩы ижәны даныҟоу аӡы дҭалар ҟалаӡом. Сара аҳәара ҟасҵоит аԥсшьацәа рзынгьы, ҳара ҳауаажәлар рзынгьы, амшын анацәқәырԥо, амш аныцәгьоу, амшын аҭалара шыҟамло. Насгьы аӡиасқәа амшын иахьҭало, уагьы ааигәа-сигәа арӷьа рхьома, арма рхьома, уахьгьы иҭамлаларц. Насгьы арыжәтә ыжәны амшын аҭалара шыҟамло. Убри сара аҳәара ҟасҵоит зегьы рзын, абри аҩыза ахҭысқәа ҟамларц азыҳәан амшын иҭамлаларц, амшын аума, егьырҭ аӡиасқәа рҟны аума. Иазгәаҭатәуп, амшын аҟәараҿы ауааԥсыра ршәарҭадаразы иахәҭоу аусмҩаԥгатәқәа рнаҩсгьы аҟәарацқьарагьы акыр ишхадоу. Еилкаауп, уи ҳтәыла ахаҿра аанарԥшуеит, аха излаабаз ала ацқьара ҳҟәарақәа ирыгуп. Уахьынаԥшы-ааԥшуа иубарҭоуп еиуеиԥшым агәамсам ахькажьу. Дара аԥсшьаҩцәа рҟынтәгьы уи гәазҭазгьы ыҟоуп. В общем, отдыхается великолепно, еда вкусная, люди, всё замечательно. Единственное, море хорошее, тёплое. Ну, пляж не очень. Очень каменистый. Вот прошёл ураган, не почистили, грязно. Дети тут ходят, где-то стекло, где-то ещё что-то. Вот это единственный минус, который присутствует в Абхазии. А так всё остальное чистенько, вкусно, солнышко, море, пляж. Люди особенно замечательные. Отдыхается прекрасно. Приезжаем в Абхазию четвёртый год, я думаю, не последний. Море прекрасное, чистое, пляжи тоже чистые. Можно, конечно, чуть-чуть немножечко что-то подкорректировать, а так всё замечательно. Вот. Ну, насчёт то, что спокойное. А я бы пожелала, кто приезжает вообще-то в гости в другую страну, надо вести себя немножко покультурнее, покорректнее. А если плохо себя вести, можно и по шее надавать, чтоб вели себя прекрасно везде, не только в Абхазии, но в любую страну приезжаешь, веди себя соответственно, что ты гость, а не хозяин. Аха абраҟа иҳәатәуп, ҳтәыла аҭааҩцәа ргәаанагарақәа рыҽшеиҩыршаз, иҟоуп зегьы згәы иақәшәогьы. Я первый раз в Сухуми и второй раз в Абхазии, и здесь чистые пляжи, здесь доброжелательные люди. И я рада, что не поленилась, доехала достаточно далеко от Петербурга сюда. И это историческое место, здесь видна память борьбы, которую вёл город. Это вызывает большое уважение. Я рада, что доехала и увидела это место своими глазами. Амшын аҟәара рыцқьара уи зыӡбара алшо усуп, аха ауаҩы зыԥсҭазаара иалҵыз дузырхынҳәӡом. Убри аҟнытә иааҟало зегьы лахьынҵоуп ҳәа аҳәара ҳаҟәыҵны, еснагь агәҽанызаареи аҳәатәхаҵареи аарԥшлатәуп. Ишаҳдыруа еиԥш, аӡы еиҳау мчы ыҟаӡам. Лаура Каԥшьԥҳа, Ҭемыр Гогохиа, Аԥсуа телехәаԥшра.